Salam serakup enggau salam ujung minggu semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 7 malam begulai enggau aku Studawi. Kita lanjur ngagai isi berita malam tu. Penyakit rabies di Megeri Sibu majak balat nyadi ti ngujungka meri pengirau ngagai peranak kandang menua nya. Menteri Muda Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak Doktor Annuar Rapaee madahka setengah ari sampel ke udah diuji ditemu positif rabies. Ku iya madah, ari 104 sampel ke udah diambi, naka ke diatu 50 ari nya ditemu positif rabies. Ukui siga ke ditangkap Opis Bekuasa Kandang Menua, PBT, mega ngerikodka kes tinggi ungkup timpuh 10 bulan keterubah taun tu. Doktor Annuar madahka dua buah PBT, Opis Kaunsil Menua Pesisir Sibu, SRDC, enggau Opis Kaunsil Pelilih Kanowit, KDC, bela ngerikodka ukui siga ke ditangkap iya nya 470 enggau 60 iku sereta 47 kes diketup ukui ari SRDC enggau KDC 90 kes. Iya ke mega kaban Kunsil Negeri Adu Nangka madahka naka diatu tiga kes pemati ketegal rabies diripotka ba Sibu. Berebak enggau nya, program pemereti ati bekaul rabies patut chakah dipejalaika dikena nentuka mensia mayuh nemu gaya ke diatu. Terang iya, Sibu diatu ba penuduk kedua pengudah Kuching ari penyampau kes ke dirikod enggau penyauh entara sebuah genturung pendiau ke genturung pendiau bukai ditu semina urung 20 kilometer deka ngemudahka rabies nya ngelekai. Iya mansutka jaku nya maya ngelanchar program plogging begulai enggau peranak Kampung Nangka maya Hari Minggu. Polis Diraja Malaysia PDRM dipinta berunding ke baru juluk deka ngurangka peratus pemesai enggau raban anak Sarawak ke gawa ba negeri asal sida maya diatu. Ku Kaban Parlimen Kapit Dato Sri Alexander Nanta Linggi madah, pekara nya mesti diperundingka silik nyengkaum rasional bejalaika pemutus nya. Tu ketegal pekara nya ulih meri pengirau ngagai pemesai enggau raban polis nya nyengkaum sida sebilik. Terang iya, pekara tu numbuhka mayuh tanya ngagai peranak laban rikod mandang ke nadai bisi sebarang penanggul tauka isu ngaul raban pengelikun nya di Sarawak sebedau tu. Maya 20 November ke udah, Direktor Pengatur PDRM, Datuk Ramli Din dalam siti penerang madahka, lebih 70% pemesai enggau raban polis gawa di kontijen Sarawak naka diatu datai ari anak Sarawak ditu empu. Nya ngelui ari tagat 40% raban ari anak negeri ke udah ditetapka gawa di Sabah enggau Sarawak. Lalu singkang ngurangka nya mesti dipejalaika sechara berenggat. Pekara tu besangkut paut enggau isu pengintir gawa, pangku pengawa sensitif enggau meri peluang ngagai pemesai sereta raban ke lama gawa di endur bukai pulai ke negeri asal. Taja pia Alexander madahka pekara ti meri pengirau iya nya proses ti ngaul pengurang nyentuk 30%. Tu siti peratus kelalu besai sereta ngaul raban ke mayuh macham pangkat. Taja pia ku iya madah agi, pengirau nyadi enti sema pekara nya ngaul pemesai enggau raban ke udah besedia deka pinchin. Alexander ke mega Menteri Pengawa Dagang enggau Pekara Bebelika Barang madahka, pengirau mega ulih nyadi enti sema pemesai enggau raban nya deka ditinggang ukum nyengkaum peluang niki pangkat deka disekat enti sema sida enda nitihka gerah pindah gawa. Berita COVID-19. Sarawak sehari tu nadai ngerikutka kes positif baru COVID-19. Tu nyadika penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak mengkang 1,062 kes. Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak madahka sehari tu mega nadai kes baru diripotka udah gerai enggau dikemendarka pansut ari sepital. Nitihka penerang JPBNN, nadai kluster baru mega diripotka di Sarawak. Kluster agi aktif di Sarawak iya nya kluster besi, kluster Jalai Abel, kluster Baki, kluster Selada, kluster Green Hill enggau kluster Wisma Sebekas. Nangkan ke nya, ku iya madah, penyampau semua kes ke udah gerai enggau dikemendaka pansut ari sepital agi 1,020 iku tauka 96.05% di Sarawak. Bisi 23 iku ke agi diperubat ba sepital, 20 kes diperubat di Sepital Besai Sarawak, dua kes di Sepital Sibu enggau siti kes di Sepital Miri. Pia mega bisi 9 PUI baru diripotka enggau nadai kes PUI ke agi nganti pemutus peresa makmal. Berebak enggau nya, Pelilih Kuching enggau Miri agi bestatus kuning enggau penyampau semua kes 15 kes berampit setempat diripotka dalam timpuh 14 hari. Lalu 38 pelilih ke bukai mengkang bestatus gadung. Betemu baru. Perintah negeri meransang rayat ngaul diri ba pengawa betanam moden nengah chara hidroponik dalam ngangkatka tikas pengeluar sereta produktiviti. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Roland Sagah Wingin madah, nanam ngena chara hidroponik dipechaya ulih mantu ngeluarka asil sayur ke lebih bekualiti. Ku iya, nanam sayur chara hidroponik ngembuan kualiti hasil ke manah agi sereta selamat diempa enti dibanding enggau betanam chara konvensional. Kitai ulih meda mayuh orang ke bepangkat tinggi milih sayur ke ditanam chara hidroponik. Tu laban sayur hidroponik tan agi sereta selamat ari dikachau indu utai ti kurang ngena rachun. Ke rikut, nanam chara hidroponik nadai ngena tanah kelimpah mudah dipejalaika laban enda begunaka mayuh pekereja. Nangkan ke nya, Kaban Kunsil Negeri Adun Kedup, Martin Bin madahka, program ke diatur nya mai tuju dikena bekunsika penemu sentang chara baru enggau teknologi betanam moden. Berebak enggau nya, teknologi betanam moden ngangkatka tikas pengelikun, kualiti enggau asil produk ti dikemansangka. Iya mansutka jaku nya maya pengerami nangguhka Agriculture Community Outreach Program Siri 3 2020 Dun Kedup maya Hari Enam. Berita bukai, Perintah Sarawak mekuh ba pengawa ngemansangka negeri tu sekali ke ngemeratka pemansang ba mengeri, menua ulu sereta kandang menua pesisir. Tu ngambika rayat di serata negeri Sarawak ulih ngasaika pengelantang pengidup. Ku Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Danau, Paulus Palu Gumbang madah sitak nya udah nerima mayuh macham projek pemansang ngelama tu. Lalu projek pemansang deka terus dipejalaika enggau enda ngetu kenyau ari enam taun ke udah. Iya madahka semua projek pemansang ke dipejalaika nya udah mantu mutarka penanggul rayat ke nyadi sebedau tu. Seraya meri empas ke manah ngagai penumbuh ekonomi di sitak Dun Batu Danau. Ambika chunto, ku iya madah, projek ngaga jalai semin ke tetiap rumah, ngaga infrastruktur baka jematan, engkelebat enggau ke bukai. Semua tu mujur mutarka penanggul ke suah ditapi peranak di kandang menua nya. Paulus madah agi, nengah program Sembang Santai Pengguna, bala pesereta ulih mantu komuniti lebuh dituntung penusah lebih agi penanggul rama ke balat nyadi kemaya hari tu. Kelimpah ari nya, iya madahka Perintah Sarawak udah ngungkupka 2 juta ringgit ngagai tetiap iku pengari rayat. Duit turu nya deka diagihka ngagai semua gerempung ukai dikuasa perintah NGO ba sitak ke diarika sida. Ungkup nya ulih dikena sida ngatur program enggau aktiviti ninting taun sereta melanja sekeda projek pemansang di sitak Dun Batu Danau. Iya mansutka jaku nya lebuh bejadika program Sembang Santai Pengguna di Limbang maya Hari Enam. Pengelekai COVID-19 ngasuh chara bekereja di serata dunya berubah. Chara tu marit chara kereja ba dalam mayuh bidang. Ketuai HCM Apps Oracle Malaysia Rajesh Mishra madahka raban gawa diluan dalam sektor perubat enggau servis bukai beguna baka perengka pengangkut, pemakai enggau runchit neruska operasyen sida secara fizikal. Tang mayuh orang milih gawa ari rumah dikena nentuka operasyen enggau servis dalam mayuh sektor ti nyengkaum bank enggau pekara wang terus dipejalaika. Tu siti chara dikena ngurangka kaul fizikal mensia enggau pengelekai virus nya. Bisi sekeda orang gawa ari rumah bejalai enggau lanchar lalu bisi sekeda ke bukai napi mayuh pemar. Ku iya madah entara pemar ditapi sida iya nya enda nemu beratika bida kereja enggau pengidup diri. Terang Rajesh, nitihka pansik Oracle AI at Work, 70% pechaya 2020 taun pemadu meri pemar ke enda kala nyadi sebedau tu. Pandemik tu meri empas ti besai ngagai pengerai mental, iya nya 78% ari pengereja pengawa dunya. Mayuh ari sida madahka isu pengerekai ba endur gawa meri bekau enda manah ngagai pengidup berumah tangga baka enda chukup tinduk, pengerai tubuh enggau ngeruga kaul ruang bilik. Kelimpah ari nya, ku Rajesh madah, mayuh pekereja bepenemu Artificial Intelligence, ai, mantu pengerai mental sida ba endur gawa. Nengah ai tu sida bulih penerang ke ulih diguna dalam pengawa dikereja sida seraya ngelempungka tating pengawa ke diberi. Berindik enggau nya, sekeda serikat mantu nyaga pengerai mental pekereja sida laban mayuh pekereja ti gawa kediri ke dipeda senaka ulih nyemelaka peminta profesional enggau domestik. Ambika chunto, ruang bilik ke bisi anak mit suah napi penanggul lebuh gawa ari rumah. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban TVS pukul 7 malam. Teruska pengerindu kita begulai enggau kami ba TVS ninting hari. Aku Setiu Dawi madah kediri mupuk dulu. Terima kasih semua.